رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد كما هديتنا وعلمتنا ورزقتنا. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. لا شريك لك ربنا، إنا أطعناك فأحببناك يا رب. لولاك ما صلينا، لولاك ما صلينا، فثبت الأقدام إن لاقينا. اللهم ربنا لك الحمد في كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة. اللهم ربنا صل وسلم على صاحب اللواء المعقود والحوض المورود والمقام المحمود، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. صل اللهم عليه ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وارض عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين وأزواج النبي أمهاتنا أمهات المؤمنين وبعد. پشتی مقدمه گلی مسلمانا وصيتها تقوائية خود تعالى النفس خود كم البريوة. يا أيتها النفس اللوامة اتق الله تعالى في أمره. يا نفس غازنوكر، يا نفس تو هر وقتی شکایت أمر خدات کی خدا عز وجل وگرا تقوى يا خود تعالى بات پیدا به. برای من مسلمان خلق ما ایرو بوینا وهایا حسكرنا خدا جعبدي ويرا محبة الله تعالى لعبده. وبهستيا إنسانك خوشيرين كيلوا مدير خوشبوي مديري ويناك جي حزبك نورمالا. وبهستيا إنسانك خونيزيكي ما مستاي خود كي جبوي خاطري جي حزبك نورمالا. وبهستيا إنسان خو عزيز بك بردلي بابي خو دايك أخو جبوي جي حزبك نورمالا. لكن أن محبتا جو إنسان لي بقري محبتا خدا عز وجل جو هر كس ناقه محبته. خدي تعالى بيجي إن الله يحب المحسنين، إنسان باش حزدك. إن الله يحب المتقين، إنسان خدان تقوى درست. إن الله يحب الصابرين، إنسان صبردار. أبن إنسان خدي تعالى جوان حزدك. علماء بيجن ليس العجيب من عبد يتودد إلى سيده. بيجن من عجيب ماي إنسانك قلص خب خدي تعالى شيرين بك تكون محتاج وياه، ولكن العجيب من رب يتودد إلى عبده. أن يا مظن عجيب أو خدايق وكائنات وموجودات ومصنوعات وخلق إيجاد دستي ويدي خب عبدي خشيرين كي بيجي يا عبادي. اگر انسانکی فهم کربانا معنا یا عبادی چخاص شیرینا امی ایرو زان بن امی چاوا محبتا خود تعالی حاصل بکن. دست پی دا امی درباسی بخشی جروزا پیغمبر علیه الصلاة والسلام به چجمرة دیاری کریه و جمعتا پیروز. اب حديثها امام مسلم كتاب صحيح خو حضرت ابو هريره وخذ تعالى عز وجل إذا أحب عبدا جعبدك خوا حزبك محبة عبدي بالي بيدبي يا عبد با خذ تعالى بيدبي خذ تعالى غازي جبرائيل أمينك يا جبريل خير يا رب برد سيتما يا رب يا جبريل عبدين فلانكس لا فلانكس أجي حزبك كنا خوزي بقهوي مقامي مقامي خدي تعالى اشتحزبك هناك الفي دشنجيت كل مقامي خدي تعالى قالوا خديج محزدك يعني خديج محسناك تأف برس نا بين خو نفسه خو كريه يا جبريل أز عبدي خو فلان كسو حزدك مجي حزبك خلاص فرمان هات جبرائيل بيا ربي سرسري من أب عبدي تسرسري يا رب مجي حزك. Feyunadî Cibrîlu ehlus-sema, ehlus-sema. Cibrîl gazî ehlê ezman dike dibêje Innallahe yuhibbu fulan. Bi navê wî dikin. Bi Xwedê Teala ji filan keso hiz dike. Heya we jê hebe bila qedr û qîmetî bal we hebe. Feyuhibbuhu ehlus-sema. Xwedê Teala jê hiz dike. Pey wê çi heye? Feyuda'u lehu'l qebûlu fil erd. Bi jê qebûlkirin ji erdê jê tê re danî. Mena qebûlkirin çi ye? Şurrahê hedîthê wek Îmamê Newewî şerha xwe ser Muslim de bi jê piştî vê mihebeta Xweda û mihebeta Cibrîl û mihebeta ezmana ehlê ezmana Xwedê Teala Ezze we Cel qebûlê ji erdê denê yanî mihebeta wî ne bi kêfa alemê dikeve dilê wan de. Mihebeta wî dikeve dilê însanê mu'min de. Ne însanê munafiq. Yana munafiq dijminê pêxember bû. Kafir dijminê pêxember bû. Normal e. Jê bi hizbikê munafiq û kafir emma ê musulman mihebeta musulman ku dilê wî de hebe elametekî tewafiqa mihebeta Xwedê Teala Ezze we Cel. Vêce terzî wê nake ve îza ebgedallahu ebden Xwedê Teala ji yekî buxd bike û lê were xezebê ya Cibraîl ez ji ebdê xwe filan kes hes nakim. Û jê hes neke. Cibraîl bê ya Rabbî emrê te û fermana te ser serê min ya Rabb. Cibraîl bijî ehlê ezmana Xwedê Teala li ebdê xwe filan kes layê filan kes hatiye xezebê jê hes nekin. Wel'iyadu billah di erdê de buxda wî dikeve dilê însana de. Bisekin birayê min musulman û raweste. Gelo îro li vê dinya ha êj te hes dikin kî ne, êj te hes nakin kî ne? Te ev pirs ji xwe kiriye yan na? Ne gerek însan wek Umer dibêjî hesab nefsa xwe re bike berî ku hesab bi we re pêrê kirin. Gerek însan vê suala ha ji nefsa xwe bike, Gelo Xwedê Teala ji min hez dike? Li dinyayê xuya ye. Li dinyayê. Xwedê Teala ji min hez nake? Li dinyayê şûva te û feraza te xuya ye birako. Hedîseke dî cem Îmamê Buxarî ji Ebû Hureyra bê Xwedê Teala gotiye, Ena indu zannî ebdî bî, Ez li cem wê behweriya ku ebdê min wê behweriyê li min dinerê. Feîzâ zekerenî fî nefsihî zekertuhu fî nefsî. Ew ebdê min ku ji min hez bike û qedr û qîmetê wî ê wî min balê hebe û zikrê min di nefsa xwe de bike di navbeyna xwe û nefsa xwe, Xwedê Teala bijî ez jî zikrî bal xwe kim. Ve în zekerenî fî mele'in eger di nav alemê de qala min bike û mihebeta min bike, zekertehu zekertuhu fî mele'in xeyran minhum. Ez ê zikrî wî, qala wî di nav milayketê ku ji wan xêtir bikim. Ya Reb! Ya Reb tu me bixê ji wan însana zikrê wa li dinyayê jî heye û li axretê jî heye. Li erdê jî heye û li esman jî heye ya Rebbel Alemîn. Pêxember aleyhi selatu weselam şevekê rabû ser xwe. Saet derengî şevê ye, kayeke di do ye. Wê herê ku dê ya Resûlullah tu ji nav livîna xwe rabû çû mala Hezretê Ubey ibn Ka'b li derî xist. Ubey derî vekir, nerî kî li devî derî ya? Xwediyê wecihê nûranî. Xwediyê Xwediyê wecihê subhanî. Xwediyê şewqê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ubey got qurban fîdake ebî we ummî mellezî cî'e bik. Got dê û bav û can qurbana te bin, bê şeva te xwe westandiye û tu hatî ba min. Pêxember zanî got çi? Got ey Ubey, got xêr e qurban. Got Xwedê Teala emrî min kiriye vê şeva hezra bim werim mala te ez ji te re sûretê El-Beyîne bixwînim. Lem yekunillezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîne munfekîne hetta te'tiyehumul beyîne. Ubey weke brûsk lêxê. Got ya Resûlê Xweda. Got Xwedê Teala navê min gotiye. Xwedê Teala navê te gotiye li ezman. Navî li ezman gotiye nav melekete. Bijê febeka min şiddetil mehebbe. Ji mehebeta Xwedê Teala giriya. Ji mehebeta Xwedê Teala giriya. Roj nîne ku erd nabêje ya Rabbî izna min bide ez lawê Adem evê gunehkar Ez erdhejênê çêkim û ez wê têxim bin erda xwe de. Û erd bê ezman bêje ya Rabbî her roj bêjî izna min bide ev însanê ser rûyê erdê guneha dike ez bixesfînim ser de, kevira ser de hilweşînim. Zanê Xwedî Teala dibêje çi? Bêje E entum ya mexlûqatî ewcedtum îbne Adem? Bêje ey mexlûqatê min! Û we zarwê Adem çêkiriye ya min? Bê haşa ya Reb te çêkiriye. Bijî û min rizqê wan dişiyên yan ez bêtir rizqê wan dişiyênê. Bijî ya Rebbî. Ji rizqê te dixwin û şukra xeyrî te dikin. Te ew çêkirine ji xeyrî te re taet dikin. Xwedî Teala Ezze we Cel dibêje, Lew xeleqtum îbne Adem le rahimtumuhu. Bêje ku we zaroyê Adem çêkiribane we rehm lê kiribane. Înnî li taîbîhim hebîb. Ji tobedarê wa re ez hebîb im. Xwedî Teala dibêje, Înnellahe yuhibbu't tewwabîn. Eger tu tewbe bikî pir tewbeke rast, tu yek ji wan însan e ku Xwedî Teala ji te hez dike. Gotiye, Ena li taîbîhim hebîb we ena li muznîbîhim we ena li muznîbîhim tabîb. Ez ji gunehkarê wa hekîm û dixtor im. Kitaba Hekaya Sufîye ya Şêx Ebulyusr got yekî di zemanê berê de 20 sala xortaniya xwe diriya Xwedê Teala qedand. Piştî 20 sala got terka li mêjê kir. Terka li mêjê kir got halo li avê nerî Emrî giha çelî got riyayî spî bûye, porayî spî bûye û rabû got ya Rebbî eger ez tewbe kim tê tewban qebûl bikê. Got heme Xwedê Teala dengek şiyand ev deng jê re dibêjê, Ya fulan, ya filan keso, ehbebtena ata'tena fe ehbebnak. Ehbebte ata'tena fe ehbebnak. Te riya me girt, Te em taet kirin, te bi emriya me bi cî anî, me ji te hez kir. We terektena fe emhelnak. Te çûyî ketê riya guneha da, me bêhna xwe li te fereh kir. Me ecele nekir me cezayê te bişînin. We in reca'te qebelnak, qebîlnak. Tu vegerê me te qebûl bike. Billahî aleykum heqê Xwedê ke. Hin karin halo bêjin. Hin kar rehmeke halo bidin. Ma ne ne rehma Xwedê Teala dikirî musulman. Ma ne mehebbeta Xwedê Teala dikirî ji ummeta Muhammed. Ma ne ji mehebbeta Xwedê Teala ji te re ku Xwedê Teala gotiye ma keteballahu aleykum fi'd-dîni min herac. Min Îslam ji we re şiyandî ne gon tengayiyê bînin, ne gon te'dê bînin, ne eziyetê bînin. Ma ne reh ne mehebbeta Xwedê Teala Ezze we Cel ku dikirî ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam, ne mehebbeta Xwedê Teala dikirî musulman ne xwe dan xaçê û xwe dan kenîsê, ev ne mehebbeta, ev ne mehebbeta Xwedê Teala Ezze we Cel sîmayê însana dane te. Mehebbeta gelê musulmana. Îmamê Ehmed mesnedê xwe de ji hedîsa Enes ku rokên pêxembere dimeşîn got zarok di orta rê de bû. Got ca wî zarokê digot layê min layê min wê pêl te kir. Pêxember keniya. Û yekî got ya Resûlallah ev fîrek ma heye gelo zaroka xwe bavêje cehenemê. Pêxember got nexêr welallahu yurmî hebîbehu finnar. Got na wellahî zaroka xwe navêjî agir û Xwedê Teala jî hebîbê xwe navêjî agir. Xwedî Teala hebîbê xwe nabijî agir. Îbrahîmê Edhem ve kitaba Keramatül Ewliya min el îadeti îfade ji tikrarana qisetê feyde ye. Hatine ber çemekî nerî got di wî çemê ha da beq derket, qurbaxa derket. Got ji wê hêla ha va topişkek hat werê ye. Li pişta wê beqê siwar bû û wê beqê da wê. Rêbwarê han û meşiya avê da. Îbrahîmê Edhem got, Me nedîtiya tiştekî halo çê bûye yanî tiştekî ecêb e. Muxalifê fitreta hebûka ye. Subhanallah. Got hat pay wê heywanê hat nerî got yekî serxweş li wê dê paldayê û şûşa xemrê li berê vexwariye heta got serxweş bûye. Xir xirawî ye û marekî jî xwe lê pêçaya li ser guhî wî sekiniye. Ew ê beqê bi ecele ew heywanê han ew tûpişkê han danî, ewî tûpişkî yevaş hêdî hêdî hilkişî ser milê wî hat bi serê wî me'rî veda heta ew me'r tevizand avête erdê. Îbrahîmê Edhem ew şiyar kir gora bi ser xwe û hal û mesele ye. Ev xortê ha giriya û giriya û giriya rabû got. Û ya Rebbî ku ev hal û rehmeta te û dilovaniya te bi ebdê te yê gunehkar. Rehma te û muhebbeta te çawa ye ji însanê ku tu jê hez bikê ya Rebbel Alemîn. Yekî gunehkar Xwedî Teala bi xizmet jê re kir, çawa yekî Xwedî Teala jê hez bikê? Ya Reb tu me bigihînî wî meqamî. Em ê çawa hasil bikin muhebbeta Xwedî Teala? Ya ewil gelî misilmana ya yekemîn Xwedî Teala dibêje ma teqerrebe îleyye ebdî bi şey'in mimma iftaradtuhu aleyhi. Tiştekî mihebbeta ebdê min bam zêde ke ku miqatebê li ferda xwe. Û dibêjî Rebbil Alemîn hedîsa qudsî, Ma zale ebdî yeteqerrebu îleyye binnewafilî hetta ekûne sem'ehu ellezî yesme'u bihî. Bêjî însan her sunneta dike, mêjî sunnet, rojiyê sunnet, sedeqê sunnet dike heta ku ez bim ew çavê ku pê dibîne, ew destê ku pê heqê xwe distîne. Yanî Xwedê Teala mena wê li pişta wî ye. Yek ji van sebebê ku muhebbeta Xwedê Teala wê peyde bê ji te re, miqatebe li ferdê xwe sunnetê xwe. Ya siya muhebbeta ewliyaê wî. Xwedê Teala dibê çi hedîsa qudsî, Men ada lî welîyen feqed azentuhu bil herbî. Ê ku şerê ê ku şerê weliyên bike, ê neyartiya dij weliyên bike, eziyetê bigihênê weliyê min, ez neyarî wî me, ez dijminê wî me, ya star. Çi xisar kir însanê dijminê Xweda bê, dijminê weliya bê, wel'iyazû billah. Yek ji mihebbeta Xwedê Teala li ba te peyde bê, divê hundirê te û ji dervê te wek hev bê. Innellezîne qalû rabbunallahu thumma isteqamû tetenezzelu aleyhimul melaîketu ella texafû. Însanê xwe rast kirin, rastkirina hundir gerek wek rastina ji derve bê. Emma qelb muxalifî ziman bê, eve iyazû billah. Eve iyazû billah mirov xwe jê bêrî bike. Yan ji dervê te spehî û bedew bê, hundirê te iyazû billah tenî bê û qelbê te reş bê, wellahî tu dermanê dinyayê tu lêkê tu rehet nabê îlla melhema tewbê û vegerandin li riya Xwedê Teala Ezze we Cel. Ebban ibn Eyyaş sehabiya bû, Xwedê Teala jê razî bê, hatiye Besrayê, gonî cenazeka Kitab ev gotin Îmamê Zehebî kitaba Siyer E'lam Nubela rîwayet kiriye. Ku hatiye Besrayê ku cenazeke yek miriye xorteke 20 salî ye kes pê re tune ji çar însanê reş pê ve. Çar însanê zincî ebîd. Kes pê re tune ye. Ku Xwedê ez ê pênce ez im. Ha ser cenaza wî kes tune ye. Çima kes tune ye em ê zanibin. Piştî ku veşartin ku ka xwediyê vî kanî ku ev pîreke ha ye. Nerî pîreke xitiyar a. Got girî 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 û hema destmala xwe serê xwe dikir û keniya û rabû. Ebban ibn Eyyaş got ya Musilmanê tu rast bêje rastî te xilas bike. Ev kî ye û çime kes pêr tune ye û çime dikeniya giriya û çime dikeniya. Got ev lawê min e. Lawê min ê gunehkar e. Got tiştekî baş nekir. Mêjek dikir û yek nedikir. Yek bi cî tanî yek bi cî netanî. Got ema berî got bimrê tewbe kir. Û serê xwe danî erdê got anam, got ya dê got nigê xwe dêne ser serê min belkî Xwedê Teala min efû bike. Got nigê xwe dêne ser serê min belkî Xwedê Teala min efû ke. Got min nigê xwe danî ser serê wî min got ya Rebî ya Rebî rehma te pirtir e ji merhemeta dê ya Rebî milê helal e ya Rebî emanetî te. Got wextê veşartin Got ez geriyam ser halê wî, got dengê wî ji mezela hat, got ya dî hera rehma Xwedê Teala û mihebbeta wî ji ya te pirtir bû xatirê tewba min kirî. Ya Rabbî tu wê rehme ha bikî qismetê me ya Rabb. Ya Rabbî tu wê mihebbete ha bikî qismetê me ya Rabbel Alemîn. Estagfirullah li we lekum.